Bogu niech będzie chwała. Znaczy to, że udało się rządową ustawę przyjąć. Kraj uratowany. Takiego maja, ślicznego maja, jeszcze nie było, jak żyje. A co tu pisze? O. Oto konstytucja, której treść wobec wszystkich poddanych wiadomo uczyniły. Rzeczypospolitą czynimy monarchię konstytucyjną dzięki skupieniu władzy w osobie króla i konstytucji. Tron Rzeczypospolitej czynimy dziedzicznym, jako dawniej bywało. Lekcje zaś zniesione zostają. Takoż zostaje zniesione liberum veto, aby sejmy więcej zrywane nie były. Ale się wydarzyło. Uchwały sejmową większością głosów odtąd podejmowane będą. Wprowadzamy podział władzy na prawodawczą Sejm i Senat, wykonawczą Król i Straż Praw oraz sądowniczą sądy. Dla obrony granic Rzeczypospolitej czynimy armię stałą 100 tysięcy żołnierzy liczącą. Chłopów pod opiekę prawa i rządu krajowego bierzemy. Wiwat naród! Wiwat wszystkie stany! Thank you.
ojczyznę kochać nie dlatego, że wielka, ale dlatego, że własna. Z jej dziejami jest jak z życiem ludzkim. Chwile wesołe i smutne przeplatają się ze sobą. Tymi słowami rozpoczynamy obchody Święta Konstytucji. Prosimy wszystkich o powstanie. Całość, baczność. Poczet sztandarowy wprowadzić. Poczet baczność. Za mną baczność. Panie dyrektorze, melduję uczniów zespołu szkół imienia 7 Pułku Ułanów Lubelskich w Cycowie, gotowych do obchodów 232. rocznicy uchwalenia Konstytucji 3 maja połączonych z Dniem Seniora. Do hymnu państwowego. Takiego maja, ślicznego maja, nie było jeszcze. Umył się rano rosą poranną, srebrzystym deszczem. Potem się otarł przędzą ze złota w tęczę plecioną, włosów promienie związał misternie wstążką czerwoną. Po słońca w nóżkach, na lekkich nóżkach, zbiegł z piosenką do nas. Fiołki, sasanki, kaczeńców wianki przeniósł w ramionach. Jakże z tym majem, prześlicznym majem, było nam dobrze. Thank you.
konstytucja. Dowiedliśmy, że nie jesteśmy gorsi od innych narodów. Tak. Mówiliście, że konstytucja pozwoliła nam wejść w epokę nowożytną. Jej znaczenie było wyjątkowe, a do tego była pierwszą w Europie, a drugą na świecie. Pracę Sejmu Czteroletniego uwieńczono uchwaleniem nowej konstytucji w dniu 3 maja 1791 roku. Stanowiła ona krok naprzód w ważnych kwestiach społecznych i ciele reformy państwa. Konstytucja znosiła wolną elekcję, konfederację, rokosze i liberum veto. Należała do zdecydowanie postępowych. Przegrana Polski przekreśliła dzieło Sejmu Wielkiego. Mimo to odnieśliśmy zwycięstwo moralne. Już samo uchwalenie konstytucji było dowodem na to, że Polska weszła na drogę postępu i reform, że potrafimy sami wydobyć kraj z upadku. Moją ojczyzną jest Polska walcząca w mroku, samotna i ciemna. Moim powietrzem jest wicher bez nieba, moim pokarmem jest krew w garści chleba. Cóż mi po wszystkich słońcach tego świata, skoro światło zaciemnia mi krata. Wśród tylu ojczyzn, co płyną w mdle cudnej, ja chcę tej jednej, tej wolnej, tej trudnej, tej mojej. Co to takiego konstytucja? To, wnusiu, jest taki dokument, w którym jest napisane, jak to nowe rządy miały wyglądać. To jest ważne i wartościowe. Czy to można zrozumieć, czy w to można uwierzyć, że kiedyś dzieciom broniono polskich pacierzy, że się po polsku czytać uczono, bo kryjomu że tylko w domu? To prawda, dziecino. Doceni więc to, co masz teraz. I duże nie.
W dniu dzisiejszym kontynuujemy tradycję obchodzenia rocznicy tego niezwykle ważnego wydarzenia. Tradycja ta jest wpisana i głęboko zakorzeniona w naszej historii narodowej. Okres wolności i nadziei trwał krótko. W 1795 roku Polska zniknęła z mapy Europy na 123 lata. Jednak dzieło Sejmu Wielkiego pozostało na zawsze symbolem ostatniej próby i mądrości Polaków. Co w sobie piękno ma i mądrość wszelką, co ducha w sobie zawiera potęgę, nie zginie w dziejów zapisane księgę. Przetrwa bieg czasu, zmianę przetrwa wszelką. Choć się raz setny wskroś odmieni życie, przewrotu burza świat wzruszy z posady, myśli głębokiej nie zaginą ślady, wieki przekażą jednej odbicie. I na narodu duszy, jak stygmaty, jako pieczęcie, jej moc legnie Boża, by przez istnienia wiodąc go bezdroża, wlała być siły strój bogaty. O myśli wielka, o narodu chwało, co plon wydałeś po nędzy wiekowej. Znów twój dzień święci. Wielki dzień majowy. Dziś, kiedy słowo ciałem nam się stało. Konstytucję naszą poprzedziła tylko Konstytucja Stanów Zjednoczonych Ameryki.
Nie do przecenienia jest rola tego dokumentu dla Polaków i Polski. Konstytucja niosła ze sobą ogromne wartości polityczne, ale przede wszystkim duchowe i moralne. Konstytucja była ostoją w czasach zaborów, wojny i okupacji, prześladowań i represji. Pomogła nam je przetrwać, by znów zabłysnąć wolnością, jak piękny diament. Tego kraju, litera po literze, dzień po dniu. Co oczy po horyzont ogarniają, co zdarzyć się nam może tylko tu. W złocistym lipcu czy zielonym maju, od wschodu słońca aż po nocy dzień. Nauczmy się na pamięć tego kraju. Wiemy, że nasz Narodowy Testament trzeba wypełnić. Zapisano w nim ważne słowo – wolność. Rozmij skrzydła, orle biały i koroną złotą świeć. Od przeminął dawno wiek, dawne hasła się zmieniły. Orzeł poczuł nowy bieg, lecz z przeszłości czerpie siły. Cieszymy się, że możemy czcić dzisiejsze święto, mówić o pięknej historii w czasie pokoju. Mówimy o tym właśnie dziś, kiedy w wielu miejscach na świecie ciągły niepokój, stan zagrożenia, a blisko naszych granic wojna. Apelujemy o pokój, bo wolność to jest tyle, ilu nas poległo. I wolność to jest tyle, ilu z nas dziś żyje. Stoimy przed wyborem drogi życia. Czcimy tradycje, ale nade wszystko pragniemy pielęgnować pokój. Zwłaszcza dziś te słowa nabierają wyjątkowego znaczenia. Do ziemi całej szczęśliwej, jak wielka i bogata, do wszystkiego, co wolne i żywe, na wszystkich krańcach świata. Do drzew w lesie, do ptaków nad polem, do ludzi, zwierząt i skał, i do słońca, które z nieba niesie pęki życiodajny strzał. Do wszystkich wołam, ziemię macie jedną. Do wszystkich wołam, ziemię macie piękną. Do wszystkich wołam, ziemię macie cierpliwą. Do wszystkich wołamy, macie ją jedyną i nikt jej nie powtórzy. Kocham Cię, Polsko, na Twą przeszłość sławną.
którą przyniosły mi jecze zbawiczne. Za chrobre dzieje, co minęło dawno. Lecz w pieśni będą aż po czasy wieczne. Kocham cię, Polsko, za twą przyszłość jasną, drogę szczęśliwą aż po pokolenia. Ta zdrową młodzież, co czci ziemię własną, za to, co trwałe i to, co się zmienia. Polska. Wartości, które się liczą, to przeżyć najpiękniej, jak to jest możliwe. Żyjąc nie tylko dla siebie, ale i dla innych. Żyć dla innych, to żyć dla kraju. Dla ojczyzny. Dlatego dziś mówimy o tobie, Maju. Polskie słowo, napisane przez poetów i pisarzy, łagodziło żal i tęsknotę za utraconą ojczyzną. Chociaż trwała jeszcze noc niewoli, to ludzie pióra wlewali w umysły narodu nadzieję. Cieszymy się, że możemy przywołać te wydarzenia, by kształtować poczucie dumy z dokonań przyszłych pokoleń, bo wtedy grało nam wszystkie dzwony.
dzwony. Prosimy wszystkich o powstanie. Całość, baczność. Do pieśni szkoły. Dziękujemy za czas spędzony z nami. Małgorzata Tarnowska, Adria Chomowicz.